a'udzu bika min sakhatika wan nar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharain amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Faslun. Summa lam ba'da hadhil jumlah anni mujarridun laka nuqtatan wajadtuha bihaitsu tamkusu fil qalbi idza tadakkartaha wa taqbika mu'nata hadzal babi wa tad'uka ala wadihatin minal haqq in ta'ammaltaha wa amilta biha wallahu subhanahu al-muwaffiq. Selanjutnya Imam Ghazali menyebutkan di dalam masalah hal-hal yang bisa menghalangi kita untuk beribadah kepada Allah. Yang paling banyak dan paling berat ujar Zidin adalah masalah rezeki. Maka jalannya semalam nang rezeki ini adalah tawakal kepada Allah. Nah, imbah itu lalu Sidin melanjutkan penjelasan Sidin. Alasan dan hal-hal yang dilakukan oleh para ulama di dalam berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala melalui ibadah ini. Ketahuilah ujar Sidin, setelah ini jumlah yang sudah Sidin sebutkan tentang masalah hal-hal yang menghalangi di dalam beribadah, yaitu ada 4 semalam. Yang pertama masalah rezeki, itu yang bisa menghalang kita untuk beribadah kepada Allah. Kemudian lagi masalah qadha, yang dijadikan orang alasan kenapa inya kada beribadah dengan berucap umpamanya ini jar sudah takdir ujua. Ada lagi masalah cobaan yang diberikan Allah juga bisa menghalangi dan menghambat kita di dalam beribadah kepada Allah. Lalu ujar Sidin, anni mujarridun laka nuqatan, aku menghususkan lawan ikam beberapa pembahasan yang aku dapati akan pembahasan ini yang bisa membekas dan berfaedah di dalam hati. Apabila engkau ingatkan hal tersebut hatimu dan cukuplah dan mencukupkan akan ini pembahasan kepadamu di dalam bab tawakal kepada Allah. Dan ujar Sidin, aku tinggalkan kepada engkau penjelasan yang sangat jelas daripada kebenaran. Jika engkau memikirkannya dan mengamalkan lawan apa yang Sidin sampaikan, yang berdasarkan hadis dan dalil Quran. Tapi semuanya itu jersidin wallahu subhanahu al-muwaffiq. Allah juga nang memberikan taufik sehingga kita awam amalkan. Jadi apabila kita mengamalkan itu semata-mata taufik daripada Allah. Bila belum, berarti kita belum dapat taufik dari Allah. Hanya dapat hidayah tapi belum dapat taufik. Petunjuk sudah ada, begini caranya, tapi untuk mengamalkan kadakawa berarti belum dapat taufik lagi. Maka kita mohon kepada Allah supaya kita diberikan Allah taufik.
Nah, al-ula yang pertama jersidin anta'lama anna Allah Ta'ala dhaminar rizqa li'ibadihi fi kitabih. Pertama-tama ujar sidin bahwa ikam yakini, engkau ketahui dengan ilmu. Sudah pandang disampaikan sidin. Setelah tahu dengan ilmu menjadi sebuah keyakinan. Karena apabila tahu tapi tidak berdasarkan ilmu, itu akan melahirkan keraguan-raguan di dalam hati. Tapi kalau tahu berdasarkan ilmu pengetahuan, itu akan menimbulkan keyakinan. Oleh karena itu maka yakin atau keimanan kita ini bertambah kuat dengan bertambahnya ilmu pengetahuan. Makin tambah ilmu, makin tambah keyakinan. Makin kurang ilmunya, makin berkurang keyakinan kita kepada Allah. Bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjamin rezeki itu bagi hamba-hambanya. Fi kitabih, itu dicantumkan Allah, ditulis Allah di dalam Al-Quran. Di antaranya firman Allah di dalam bab rezeki semalam, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada satu makhluk yang melata di muka bumi ini melainkan sudah Allah jamin rezekinya. Jadi sudah dijamin. Oleh karena itu ada cerita pada zaman Nabi Isa alaihissalam. Satu riwayat zaman Nabi Musa. Satu ketika Nabi Isa jalan-jalan di tepi pantai. Kemudian sampai di tepi pantai, Sidin melihat ada seekor kodok. Kalau zaman dulu ini bisa diolah umpan unjun kodok. Membawa daun, pucuk daun di muntungnya. Ini aneh, kodok ke tepi pantai. Karena kodok ini kedatangan di Banyumasin, anunya habitatnya Banyu Hambar. Nah tapi ini Nabi Isa bingung aja melihat, lihat di sini aja kejadian apa nang pacang apa diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kejadian ini. Nah setelah kodok itu sampai di tepi pantai, tiba-tiba ada binatang laut. Lalu si kodok tadi berempat di belakang binatang laut tadi. Benyalamnya. Setelah benyalam, lawas-lawas keluar. Kodok tadi diatarakan pulang oleh nang binatang nang tumpangan, nang jadi alat transportasinya ke dalam laut tadi. Dan dilihat daun tadi hilang dari mulutnya. Nabi Allah Isa dengan izin Allah ditanya, diberikan untuk memahami bahasa binatang. Dok, hanya kita bisa kayak itulah. Apa yang terjadi wahai si kodok? Tadi membawa daun, sekarang daunnya hilang. Nah akhirnya kodok cerita, kodok sebenarnya ini malaikat diutus oleh Allah. Ada kodok, jadi hati-hati yang mencari kodok tuh. Kenapa? Karena ada makhluk Allah yaitu ulat. Ulat ini hendaknya di dalam batu di laut itu. Ulat ini makanannya adalah pucuk daun. Cuma inya hidup di dalam banyu. Kemana mencari pucuk daun sana? Ada. Sehingga ujar si kodok ini, akulah setiap hari mengantari makanan untuk si ulat itu. Diutus oleh Allah, ditugaskan oleh Allah untuk mengantar makanan gasan ulat yang berada di dalam batu. Sudah ulat ini bukan habitatnya, tumbuh ulang di dalam hidup ulang di dalam batu. Kemana mencari rezeki? Kadada. Namun kalau sudah Allah
Sudah katakan di dalam Al-Quran, wa ma min dabbah fil ardi illa 'alallahi rizquha. Menjadi tanggung jawab Allah untuk menghidupkan. Bahasanya Allah kada bisa mengolah Jepang, tapi Tuhan itu adalah menjaga dan merawat makhluk. Dari alam semesta ini sidin ciptakan, kada sekadar sidin imbah olah, sudah kada. Tapi sidin bertanggung jawab. Makanya disebut dengan Rabbul Alamin. Rabb itu pencipta, pemelihara. Jadi di samping mencipta, Allah memelihara. Sehingga terpelihara alam. Nah, tapi manusia ini yang luar biasa merusaknya. Nah, itu batu kisah ulat tadi. Lalu faqad domina, Allah sudah jamin di dalam kitabnya, faqad domina rizqaka, Allah sudah menjamin rezekimu, wa takaffalaka bihi, dan mencukupakan bagimu dengan rezeki itu. Fama taqulu, maka bagaimana pendapatmu? Law wa'adaka malikun min mulukid dunya annahu yudifukal lailata wa yu'assika wa anta hasanul dhanni bi annahu sadiqun wa la yakdzibu wa la yukhliful wa'da bal law wa'adaka bidzalika suqiyun aw yahudiyyun aw nasraniyyun aw majusiyun masturun indaka bi zahirihi afifun fi maqalatihi alasta tasdika alasta tasiqu bihi wa biwa'dihi wa tatma'inna biqaulihi. Jadi Imam Ghazali logika akan lawan kita nih. Ujar sidin kayak apa pendapat ikam seandainya ada raja yang menjanjikan lawan engkau pejabat, nya berjanji hendak mendatangi ke rumah engkau malam ini dan membawa makanan. Pamannya nih ada yang berjanji, aku jeneng anu pejabat nih, umpamanya caleg aja umpamanya. Aku jeneng hendak datang malam ini umpamanya membawa nasi. Percaya kalau kita nang didatangi nih, karena sidin pejabat mang wa anta hasanuzonni, ikam bagus sangka jer sidin bihi lawan si raja tadi annahu sadiqun, bahwa raja ini adalah bujur, wala yakdzibu, dan kada berdusta, wala yakhliful wa'da, dan kada menyalahi janjinya, nya sudah berjanji. Lalu kita percaya itu baru raja di dunia. Nang kayak apa amun Allah nang berjanji, kenapa kita kada percaya? Nah itu maksudnya. Caleg aja pander ini kena ulun amun menang ulun bangunkan, percaya benar berkisah kita kemana-mana sekalinya parai ya. Kalau percaya kita lawan Allah nih kada percaya, nah itu bingung sidin. Kayak pesan pendapat kami pikirakan nazidin seorang ikan lawan manusia tuh percaya lagi pulang. Bal bahkan umpama wa adaka bidzalika, bajanji lawan ikam orang hendak datang ke rumah sukiyun orang biasa, au yahudiyun atau orang Yahudi, au nasraniyun atau orang Nasrani, au majusiyun atau orang Majusi. Orang Majusi ini penyembah api. Masturun indaka bil zahir, kam kada tapi kenal lawan orang itu. Tapi api pun fi maqalatihi, ikam menahan diri untuk kada berprasangka negatif terhadap ucapannya. Jadinya aku malam ini hendak ke rumah ikam, insya Allah membawa makanan. Jadi kada usah ikam bersiap-siap, aku membawa seorang enak. Kita makanan, berjanji ini kawan biasa aja. Kada apa-apa, kita percaya sudah, kada bermasak-masakannya di rumah. Insya Allah jangan kena pembawa kayak ini. Dikira itik sekalinya gabin jep angsa. Nya kada bepada itik juga, biar kayak ini aja. Lain jangannya bepada itik, jadi kada berdusta juga.
Nah percaya kita kalau. Nah sekarang kayak apa? Allah berjanji. Allah ini tukang olah kita, tukang sediakan segala macam bentuk fasilitas yang kita butuhkan disiapkan sidin. Mulai kita lahir sampai sekarang kada pernah ditelantarakan sidin lagi. Mulai betilan jangan sampai berbaju. Lagi pula alam semesta yang kita tempati ini sejak Nabi Adam semalam sampai wah ini belum ada pindah nang perubahan yang berarti. Ya Allah, segala macam bentuk nikmat sudah sidin siapkan. Sidin menjamin rezeki. Kenapa kada diikuti? Nah kayak itu. Kenapa kita mengikuti manusia? Kayak apa kita ajar? Amun sidin jadi bupati, nasib kita, nasib kita kada ditentukan oleh manusia. Nasib kita ditentukan oleh Allah. Tinggal kita lawan Allah. Kenapa jadi tersendat-sendat? Karena memang kita ada dekat kepada Allah. Itu masalahnya. Tapi bagi orang yang dekat kepada Allah, biasa aja. Pegawai nah hendak pensiun repot. Kayak pejabat 2 bulan lagi pensiun. Dahulu bang kada jadi pegawai hidup aja juga. Waktu belum lulus jadi pegawai itu hidup aja juga. Nah, jadi gampang-gampang aja. Ada saya bengaling-aling. Begitu lihat orang yang di bawah kita pulang kehidupannya tenang-tenang aja. Orang yang di kampung santai aja sih. Ada pindah gelisah kayak kita di kota. Nah, alas tak tasiku bihi wa biwadihi. Kenapa engkau memegang dengan ucapan orang-orang awam tadi, orang Yahudi atau orang Nasrani tadi, wa biwadihi dan dengan janjinya, wa tatma'innu biqaulihi, ikam nyaman dan tenang dengan ucapannya, padahal orangnya kada kita kenal bujur-bujur. Tapi kita merasa nyaman. Lawan Allah nih kita masa kada kenal lawan Allah. Terlalu benar melawan Allah kada kenal. Maulah lubang hidung kita ke bawah Allah. Munnya ke atas repot hari hujan. Dia ulah karena pulang sidin lubangnya supaya nyaman dihina. Dipampanakan sidin sedikitnya selismaan repot. Allah nih hebatnya. Sidin ulah karena pulang untung. Supaya kau membedakan bilanya nanggasan makan minum lewat untung, bilanya gasan dihinak lewat hidung. Coba jangannya sidin jadikan satu aja. Makan lewat untung, dihinak lewat untung, kayak apa? Tahambur nasi. Hebatnya Allah. Sini olah kan pulang gigi, ada nang tajam, ada nang tumpul. Nang tumpul nih gasan mamamah nang karas-karas, jagung, iwak nang layar. Nah, nang ini bang, gasan megut nelon bila mengujun ke dem sang gunting. Awah, Allah hebatnya sih serbaguna sudah didesain sedemikian rupa. Hendak, iya. Olah kan sidin pulang tangan 5 jeriji. Kada rata pulang dan handap dan panjang. Hebat mah sidin nah. Bujur pang nang 4 nih pindah berfungsi tapi ini nang amun yang ini tidak kali pejabat-japai nah kawa ini nang harat. Bujur pang handap tapi harat jagonya ini. Maka bila pingsun senang taruh sini.
harus mencoba kita memikirkan dalam Al-Quran. Wafi ampusikum afala tubsirun. Di dalam dirimu itu, jadi Tuhan, ada tanda-tanda bahwa Anda hebat. Tanda-tanda kebesaran Allah di awak kita nih ya. Sesekali kita mikirkan, ini Tuhanlah dasar luar biasa piannya. Kalau manusia kada mungkin mendesain kayak ini. Hebatnya. Luar biasa. Luar biasa. Sesekali kita gunakan akal kita, hayalan kita, memikirkan batang tubuh kita ini, susunannya ini. Yang di atas kepala diolah diandak terhormat, diolah paras. Kenapa? Karena ini bila berjalan sewaktu itu bisa diguguri buah niur tahan. Oh, ada bapak. Yo. Wala tahtamu li isyaika tilkal lailata ittikalan alaihi, dan ikam kada berhimat, kada belapah-lapah menyiapkan makan malammu pada malam yang dijanjikan tamu tadi hendak datang membawa makanan. Apakah tamunya tadi raja atau tamunya tadi orang Yahudi atau siapa aja yang berjanji hendak datanginya malam ini membawa makanan, lalu kita untuk makan malam kada berhemat lagi. Kenapa? Makanan siap, padahal ini belum ada makanannya. Kenapa? Karena kita yakin lawan janji orang tadi. Ini baru janji manusia. Jadi ini kadang-kadang kita lebih yakin dengan manusia, tapi kita tidak yakin dengan janji Allah. Kita lebih memakai dengan kata-kata dan ucapan makhluk, tetapi kita lupa kepada ucapan Allah. Kenapa jadi kita percaya? Kenapa jadi kita kada bersiap-siap makan isya untuk menyiapkan makan ittikalan alih, karena berpegang teguh lawan janji orang itu. Saruan gitu kita. Bila diundang orang saruan, ajar ada makan pulang di rumah. Padahal ini belum tentu makanan lagi orang saruan nih. Belum tentu nasi, siang bubur kacang atau randang. Pina kelentengan diopang jadi di dapur, dikira sop sendok, sekalinya sendok bubur kacang. Kan percaya sudah hanya mendengar tengnya bah sop meja. Pama baluka nah kayak apa utak ikam memang gajali. Waqad wa'adakallahu ta'ala, sungguh Allah telah menjanjikan kepadamu, wa dhamina laka rizqaka, dan menjamin bagimu rezekimu, wa takaffala bihi, dan mencukupakan dengan rezeki itu. Bal aqsama alaihi fi ghairi maudiin, bahkan Allah bersumpah. Allah ini bersumpah, aqsama itu bersumpah. Gairi maudiin, pada lain tempat nang selain nang wama min dabatin. Apa jadi Tuhan? Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun wa rabbis samai wal ardi innahu lahaqq. Wa rabbis sama, demi Tuhan langit dan bumi. Innahu lahaq, sesungguhnya itu bujur. Sidin nang baucap, sidin padahal bujur tuh jadi sidin. Padahal sidin nang bujur. Wapis sama iris hukum, dan di langit itu rezekimu. Ini rezeki yang dijamin ngaranna. Wa ma tu'adun, dan apa-apa yang dijanjikan. Jadi rezeki itu ada yang dijamin, ada yang dibagi-bagikan. Yang dibagi-bagikan, ada rezeki itu yang dijanjikan Allah. Nah itu kalau semalam pembagiannya tuh. Rezeki yang dijamin itu khusus gasan menguatakan tubuh untuk beribadah kepada Allah.
Karena ibadah itu Tuhan yang mengolah rangkaiannya, lalu sidin siapkan fasilitas penunjangnya, segala fasilitasnya. Apa yang dipakai anggota tubuh kita untuk beribadah? Maka kalau ada sidin jamin rezeki nenggasan menguatkan tubuh ini, mana mungkin kita kawa melakukan ibadah kepada Allah. Lalu sidin jamin supaya kita kawa menggawe. Nah, masalahnya terkadang kita ini hendak lebih dari apa yang dijamin oleh Allah. Jadi jaga ibadah tubuh itu kan mau makan supaya kuat aja. Asal ada yang dimakan, makan apakah? Makan pucuk pembili aja, umpamanya makan buah. Minum tuh minum banyu leding enggak? Minum juga banyu sungai enggak, banyu sumur enggak. Yang penting kan minum, menghilangkan haus. Cuma kita aja hendak minum macam-macam. Apalagi ini macam-macam minuman. Nang bergerobak-gerobak tuh banyak panan minumannya. Es napa-napa itu. Ngaran aja sudah lain-lain. Hendak jual kita. Harganya 10.000, 10 kali sehari minum 100.000. Kali 4 dalam rumah 400. Gasan minum aja belum makan kada cukup jar. Amun minumnya lipat. Coba minum banyu sungai aja gratis, kada bayaran. Cibuk 2 drum, habisakan sekali minum. Ada bayaran. Sakit parut pulang jar, balung tatu ngurusan sakit tuh Allah. Kurang bahari bang, kada ada beleding-leding banyu sungai berataan diminum. Lahir aja ada ini nah. Ini minum banyu sungai berataan asalnya nih, hasil produksinya. Mbahnya nang anaknya lalu aja kada kau majer minum banyu sungai, harus banyu leding atau aquam banyu mandi. Wah haratnya nang Kuitan memproduksi bahari banyu sungai aja. Wa anta la tatma'innu biwa'dihi, dan engkau kadang merasa nyaman dengan janji Allah. Tuhan berjanji, Tuhan macam-macam sudah bahkan bersumpah. Iya tuh kita masih kadang merasa nyaman juga. Wala taskunu ila qaulihi wa dhamanihi, dan kita kadang pernah merasa tentram dengan firman Allah dan jaminan Allah. Wala tanzuru ila qasamihi, bahkan kita kadang pernah memikirkan dan melihat kepada apa yang sudah dibagiakan Allah lawan kita. Ini yang sudah kita jalan ini nah, ada jadi pelajaran. Kan sudah dibagi Allah lawan kita nih. Artinya kita pintang nang ini. Iya toh kita merasa apa lagi? Bal tatribu qalbuka wa yahtammu, bahkan hatimu selalu kacau dan galau. Melihat orang bersepeda motor hanyar pening kepala. Melihat orang bertipi gonol kayak lawang, hendak juga bertipi. Melihat orang begini pakai sandal nang model terbaru, mikirakan juga itu jadi bisa berhutang soko. Bah mun kayak itu bejer mengeridit juga kena. Lalu betakone di mana semalam itu mengeridit. Hendak juga. Wayah tamu dan bahimat, payalaha min fadihatin law ra'at wabalaha wa min musibatin law alimat halaha. Payalaha aduhai jersidin min fadihatin, betapa aibnya seandainya melihat keadaannya. Wa min musibatin law alimat halaha, dan daripada musibah atau cobaan yang Allah berikan, seandainya Jersidin tahu akan ujung daripada sesuatu musibah.
Wa an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala atatlubu rizqallah min 'indi ghairihi wa tusbihu min khawfil awaqibi aminan wa tarda bi sarrafin wa in kana musyrikan dhaminan wa la tarda bi rabbika dhaminan. Atatlubu rizqallah, apakah engkau mencari rezeki Allah min 'indi ghairihi, mencari rezeki Allah tapi kau cari dari orang lain, bukan mencari kepada selain Allah. Wa tusbihu min khawfil awaqibi aminan, dan jadilah engkau takut akan kesudahannya. Wa tarda bisarrafin wa in kana musyrikan, dan engkau ridho bisarrafin dengan tukang tukar mata uang, wa in kana musyrikan, sekalipun inya kada muslim. Tukang tukar mata uang, diolah jaminan sebagai penjamin, bahasanya bank. Kalau ini bank dulu ada bahuruf duit tukar mata uang balas. Nah, dominan sebagai jaminan, penjamin, harus ada penjaminnya. Tapi wala tarda bi rabbika dhaminan, sementara engkau jadi Sayyidina Ali kada ridho dengan Tuhanmu yang dijadikan sebagai penjamin. Padahal Allah sudah menjamin, kada mau jaminan Allah. Taqra bima fi kitabih fa asbahta manhu lal yaqini mubayyin. Seolah-olah engkau tidak pernah membaca kitabnya, yakni Al-Quran. Fa'asbahta manhulal yakin, jadilah engkau lemah keyakinan serta jauh daripada rahmat Allah. Walihadzal makna yanjaru hadzal amru ila syakki wa bermula ini maksud lemah keyakinan itu, yanjaru hadzal amru ila syakki wa subhati, membawalah masalah rezeki ini kepada keraguan-raguan dan membawa kepada hal-hal nang subhat. Sebab lemah keyakinan karena kada percaya lon jaminan Allah, akibat keraguan-raguan ini bisa mengambil hal nang subhat minimal, amun kada bisa mengambil nang haram. Sebab rezeki aja tuh nyenang subhat dulu mbah itu kena hanyar beralalar timbul kanang haram aja lagi. Tetap mumpung ada pembagian 200.000 umpamanya nih, hendak pilkada nih, ini bakal kuatan keyakinan jadi ayo dibari ipang jar, dibari itu karena waktu tertentu, momen tertentu karena Inang dalam hadis menjarra manfaatan bahwa riba, hukumnya riba. Lalu riba itu seperti apa? Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Jadi haram hukumnya. Sogok bahasanya, riswah haramnya. Ini kayaknya apa aja bentuk pemberiannya itu? Baju kaos kah, sejadah kah, baju koko kah, tapih kah, duit itu sudahnya. Memberi itu karena waktu tertentu ada hal-hal nang hendak dituju. Seandainya kededa, niscaya kada berbagi-bagi. Ya kalau sebelumnya adalah berbagi-bagi, kada ada kalau nih. Lalu kena berbagi-bagi, ada nang berbagi tentaran unjun, ya aja jua sama aja. Kada jadinya kada dimakan bungul itu. Iwaknya pang diapain? Hasil unjun toh. Nah, ini kejadian kepintaran utak.
Kada makan tantaran, siapa makan tantaran bungol bener ya? Makan tantaran itu mendak setahunan kada sing makanan lagi. Cuma menghasilkan iwaknya pang diapain? Biasa apa pulang? Ayo. Ini nama akibat apa tadi? Rezeki aja masalahnya nih. Masalah rezeki aja. Wa yukhafu ala sahibihi, dan dikhawatirkan atas orang nang kada percaya lawan Tuhan wal iyadu billah. Kita berlindung kepada Allah jazilin salbul ma'rifati waddin, itu ma'rifat lawan Allah bisa hilang dan nilai agama berkurang. Ujungnya kayak itu, bila ragu-ragu, bila menghantam nang subhat, sudah nang subhat aja, belum nang haram lagi, nang haram itu sudahnya sudah membahayakan ma'rifat pada Allah. Apalagi mengajar ilmu ma'rifat, sekalinya membagi duit 24, ini payah lagi, lawan guru-gurunya nang payah. Ayo. Ini kada ulun Imam Ghazali bilang kan salahkan hasidin. Ulun menyampaikan aja, menambahkan penjelasannya sedikit. Salbul ma'rifati waddin. Kurang apa lagi sudah. Bah itu jar ulama aja. Siapa lagi nang dipakai? Cina nang dipakai. Orang Majusi tadi percaya pada kita, orang Majusi berjanji. Imbahnya nang ulama kada percaya, Allah kada percaya. Walihada makna, oleh karena itulah qala subhanahu, firman Allah, wa 'alallah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan yakinlah lawan Allah. Dan Allah berjanji, fatawakkalu, maka tawakallah, ingkutilah janji Allah, ingkutilah jaminan Allah, ingkutilah apa-apa yang disampaikan Allah lewat Al-Quran. In kuntum mukminin, jika kalian bujur-bujur beriman. Jadi tawakal selalu dihubungkan dengan iman. Itu artinya apabila iman itu berkurang, ketawakalan pun kepada Allah berkurang. Apa itu tawakal? Ba'ingkut, berpegang teguh lawan Allah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah, kemudian mereka itu istiqomah dengan ucapannya. Istiqomah itu artinya konsekuen. Kalau bahasa ini, kita kalau ditanya siapa Tuhanmu, Allah. Sekarang konsekuen dengan ucapan. Apabila bertuhan Allah, maka kita harus yakin dengan apa yang dijanjikan oleh Allah, apa yang diancam oleh Allah. Yakin kita. Apabila sudah yakin, Allah takhaf wa la tahzanu. Orang yang yakin lawan Allah, orang yang berpegang lawan Allah, mereka itu kada pernah sedih dan kada pernah ada rasa khawatir. Kalau pina itu kada ada, atau bahasa Banjarnya bursiah, kada ada. Bursiah kan ajar, namun nang kayak ini, bursiah kayak ini, bursiah kayak itu kada ada. Orang yang bertuhan Allah dan konsekuen bahwa Tuhannya itu Allah, ucapannya itu dipegang teguhnya dalam keadaan apapun, susahkah, senangkah, sehatkah, sakitkah, tetap Allah diikutinya. Ada takutan, ada khawatir. Amun bahasa anak-anak ini ada galau. Tenang aja. Nah lagi ayat di lain, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun,
Dan hanya lawan Allah orang-orang mukmin itu bertawakal. Jadi kalau bujur-bujur iman, kita beriman, maka lawan Allah kuatnya. Fahasbul mu'min al-muhtam li amri dinihi hadhihi nuqtatul wahidatu wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maka cukuplah orang mukmin yang bujur-bujur itu mereka mementingkan masalah agama. Jadi yang dikedepankannya adalah agamanya. Pentingkannya agama. Masalah dunia ada dipentingkan. Ini orang berbagi duit, ini duit. Semua orang ketujuh lawan duit. Tapi dilihat, ini kalau kau ambil duit, lawan agama kayak apa? Oh ini lawan agama tersalah. Oh kada umpat. Kenapa? Ini merusak agama ini. Nilai agama dalam awak kita rusak. Apalagi 200.000 telarang warik pada kita. Buaya 3,5 juta sikung. Manusia 200.000 harganya. Puyuh benar. Telarang buaya berarti. Jangan-jangan manusianya buaya juga sudah. Buaya darat. Ya Allah. Masuk kebun binatangnya bayar kita. Yang dilihat binatang aja berataan. Larang Jatim Pak. Singa apa macam belapas, kita dalam motor kuliling larang bayarannya, seikungnya 2,5. Berapa jam kita ini? 500, 5 tahun pemilu itu 5 tahun kalau 5 tahun mah 3 tahun Jepang inilah. Nah 3 tahun 500 berapa sehari itu dapat paling ada konukar untuk gitu 1 juta juga anggap pemainnya bagi 3 tahun berarti setahunnya 350.000 aja itu kan latihan 50.000 1.050.000 jadinya kalau 3 bagi 12 bulan bagi sebulannya 30 hari paling dapat nukar permen aja itu saat perharinya udah nukar untuk lagi berarti murah benar nilainya murah benar mestinya manusia ini nilainya kada ada nilai apa-apa toko dinilai. Sebuting jari ini berapa harganya? Berapa? Kalau ada hari ini yang menjual 10 juta, kita tatak di sini, baik kita bayari 10 juta, ada nah hakun lah. Kan kada nah hakunnya, bayar orang 250.000, hokon. Berarti kada waras pertimbangan akal dah. Hitung per hari. Kita ketika begawi diberi orang 100.000 maka murahan jar. Wah, mbahnya yang ini 5 tahun beruntungnya. Ini kalau tahun ini 3 tahun bagi 3 tahun berapa gaji sehari? Bah, kada kau makan. Dosanya maka dosa nang ada sudah ditambah lagi dosa-dosa nang lain. Apalagi lah jemaah sekalian nih jangan sampai umpat tukang bagi. Karena seluruh dosa orang nang kita bagi kita dapat. 10 nang kita bagi 10 dosa orang tuh kita. Jadi kada usah menyugihakan kada jua menyusahakan apalagi kada. Itu aja kita pikir-pikirakan. Tapi pian pikirakan lagi bila-bila. Ambil kalkulator bagi 3 tahun. Berapa dapat per harinya? Kasihan iman nilai agama kita hilang. Wa'lam annahu masalah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Lalu masalah membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim ini dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda aksiru
min qawli la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim fa innahu kanzun min kunuzil jannah wa fiha shifaa'un min tis'atin wa tis'ina da'an aisaruha alhammu au qama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perbanyaklah jar Nabi membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sesungguhnya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ini perbendaharaan daripada perbendaharaan surga. Dan di dalam kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ini sifaun penyembuh daripada 99 penyakit. Jadi mun hendak sehat banyak membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jangan kurang sehari semalaman itu 100. Mun hendak lebih. Amunnya 100 kan sedikit aja. Habis sembahyang 20 kali. Biar melatihnya itu sambil berjalan mun sambil guring membacanya nyata kada kawa guring. Mana kau membaca? Mun sambil berapa? Kada apa-apa. Alladzina yazkurullah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Zikir kepada Allah itu qiyaman berdiri. Yuk apa? Karena haur karena begawi baca la haula wala quwata. Jangan pang nyaring. Mun sambil bersepeda motor la haula wala quwata baju orang nenek gila pulang sok hanya. Lah kan kada apa-apa. Sakawanya kawa 10 sehari 10 dulu istiqamahkan. Karena mun sudah asa nyaman tambah jangan langsung 1000 7 tahun kada baca lagi. Itu apa? Aisaruha penyakit yang paling enteng, alham penyakit galau, penyakit gelisah, penyakit bingung, penyakit mau, penyakit pusing ya. Nah itu apih bila baca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dalam hadis lain disebutkan man abta'a alaihi rizquhu fal yuksir min qauli la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Siapa-siapa aja Nabi nang rezekinya tersandat-sandat sandat-sandat macet-macet anu deras karatnya ahanu bebaya keluar bajunya maka banyak-banyaklah membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nabi nang memadahkan Nabi ingkutinya pian pang Rasulullah nang memadahkan nang menjanjiakan ulun pegang wahai Rasulullah janji pian bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah baca. Jadi sebelum membaca tuh bepender memang ya Allah Ta'ala tuh himung bependere. Jangan kayak orang bisu. Ander. Jadi membaca itu semata-mata menjalankan perintah Allah dan perintah Rasulullah aja. Ada tujuan menang tadi. Tidak usah diingat lagi tuh. Itu sekedar motivasi awal. Motivasi awal aja. Pasani an arba'in an nawawiyah. Dari Imam Pasani diambil daripada hadis arba'in nawawi. Wa minal adiyatil mustajabah. Di antara doa nang mustajab annahu idza halla bi syakhsi amrun dayyikun. Apabila menimpa seseorang hal nang sulit, nang rumit. Yatbaqu asabi ayadihil yumna. Genggam tangan anu jari-jari tangan kanannya nang kanan. Genggam. Alih dulu. Sumayab tahuha. Lalu buka begimit bi kalimat dengan membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaqu wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, artinya nata buka juga kena ada jalan keluarnya kayak itu. Nya kada mau rancaki. Jangan sekali jem baca tuh. Kenapa jangan kada mau sekali hendak minta sudah.
Diamalkan maksudnya. Wahia faidatun azimatun, padahal kan sidin ini faidahnya sangat besar sekali. Nah tergantung kita aja, percayakah kada itu aja lagi. Anak-anak sekolah pinang alibana pinang tapi dapat tok pernah hafal tapi hafal. Nah coba-coba amalakan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma lakal hamdu minkal faraju wa ilaikal mustaqwa bikal musta'an wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wabil jumlah fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim laha ta'sirun azimun fi tardi syayatin wal jinni wa jalbil rizqi wal ghina wasyifa wa tahsilil quwwah daf'il ajzi wa ghairi dzalika kada qalahu as-sayyid Bakri al-Makki rahimahullahu taala. Kesimpulannya bahwa kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim itu sangat besar dan sangat bonol benar manfaatnya di dalam mengusir syaitan terutama. Supaya jangan tapi digoda syaitan, banyakin bacaan itu. Wal jin, nah bubuhat jin kada wani gua. Kado ruqyah, amalan seorang kadang alimu ada sepuluh ruqyah, hilang tukang ruqyahnya, ada seorang dibantas jin lagi. Coba amalan seorang, nah kadang alih wapi jalbil rezeki dan di dalam mendatangkan rezeki, nah nangkak-anakan sekolah amalakan itu supaya kuitan nyaman jomo kose, nah kayak itu. Wal ghina dan kaya hati rasa cukup dengan pemberian Allah. Ya sugi itu di hati. Bila asa cukup sudah, kada mencari bihiman lagi. Asa cukup aja sudah nang ada. Ya jadi nang bihiman tuh diisi duit 30 miliar masih aja lagi. Kenapa? Hatinya kada sugih lagi. Merasa kurang aja. Wa tahsilil wasyifa dan penyembuh, obat penyembuh bahasa kita penerang hati supaya hati itu tarang. Penyakit membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wadab'il wa tahsilil quwwah, menghasilkan kekuatan. Wadab'il ajzi, menolak kelamahan. Nang lamah lunglai supaya kuat segalanya, kuat iman, fisik kuat, iman kuat. Baca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Demikian disebutkan oleh Syekh Bakri al-Makki rahimahullahu taala. Itu tambahannya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا ولا تذهب بركات علومهم يا كريم اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وآله وسلم تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله لا قوة إلا بالله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك. Banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.